Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam keberkatan, ya, salam apa ini, Madani kah? Salam daripada Borneo. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Di mana workshop ini terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Penggambaran hari ini bersiaran langsung pada hari Kamis. Kamis berapa hari bulan? 2 hari bulan 11. 2 hari bulan 11 jam 1.07 PM. Okey, jadi apa yang kita mau penggambaran ini adalah penggambaran terakhir untuk kereta Hyundai Getz. Dia merupakan 45. Ini antara benda-benda yang ditunggu-tunggu. Daripada 1 hingga ke 4. Dan yang kelima ini adalah hasil dia. Adakah kita berjaya menyelesaikan masalah Hyundai Getz ni. Dan Hyundai Getz ni di hadapan kita ni kita tahu bahwa Hyundai Getz ni banyak masalah dia. Mungkin ada yang terlepas pandang, ya. Jadi sebelum kita mengulas lebih lanjut masalah asal kereta ni apa dan kenapa kita mula-mula top overhaul tapi jadi general overhaul. Ini ada 4 part. Jadi sebelum lebih lanjut kita membahas apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini mungkin ada yang terlepas part by part. Masalah asal ni kereta ni sebenarnya apa? Okey, jom kita tengok sini. Ini masalah asal dia ni. Kalau kita tengok sini, ini dia overheat. Dalam keadaan enjin dia bermasalah. Kita tengok. Ini sebelum kita bongkar lah. Dia memang menendang lah. Macam tendang orang. Ya, macam air panas hot spring. Ini masalah asal kereta ni. Jadi sekarang ni apa yang kita buat dan part demi part kita apa istilahnya ni, kita buat. Pada mula-mulanya kita top overhaul saja, tapi bila kita tengok pistonnya calar. Jadi di hadapan saya ni adalah benda-benda yang dibuat dari part 1 sehingga part 4 dan hari ini adalah part 5. Jadi inilah yang ditunggu-tunggu. Macam sinetron lah kan. Kita mau tengok endingnya tu, steeringnya mati ke tidak, berjaya ke tidak steeringnya itu. Inilah kita tengok, berjaya ke kita overhaul ni kereta. Adakah masalah ini selesai? Adakah benda yang nampak dalam video itu apa istilahnya berjaya ataupun lebih baik daripada yang sebelumnya? So kita tengok part 1 di sini. Ini part 1 Mungkin kita terlepas pandang. Ini Hyundai Getz overheat, sepatutnya top overhaul, kenapa jadi general overhaul? Jadi kita sudah nih. Ini kita skip dulu. Walaupun kena bayar, kita skip dulu. Oke. Jadi semuanya ini kita nampak. Kita bukan headnya saja yang kita cek. Yang pertama ada full dan lupa oke juga. Kita sambung tadi. Jadi kita tengok piston nomor 1 dan piston nomor 4 juga calar. Jadi kita tengok dia halus tapi iyalah. Kalau sudah calar 1, tanggal 1 piston nomor 2 nih yang calar dengan 3 nih. Mau atau tidak kita terpaksa dan bakaran. Ini kita tengoklah. Jadi apa yang terjadi dengan kereta ini? Ada 5 part terakhir pada hari ini. Jadi ini part yang ditunggu-tunggukan oleh pemen dan juga mungkin owner dia yang ternampak channel ini. Jadi apakah yang secara ringkasnya apakah yang terjadi sebenarnya kereta ini kita sudah jelaskan. Dan apakah yang kita tukar dan apakah endingnya ini kereta. Jadi kita tengok. Yang pertama kita bahas kereta ini yang kita tukar ialah kita general overhaul. Pertama sekali ialah yang ini. Di part 3 saya rasa ada nih. Ini calar, piston kita tukar. Daripada 0 point standard P025. 050 sorry. Boleh tengok di part 3, part 4 kah saya tak silap saya. Piston dia calar. Oleh kereta ini tidak ada tidak ada dia punya liner, so kita terpaksa potong blok kasih besar dan ini keadaan dia punya piston lah. Calar lah ya, calar, dan kita ganti ring piston dengan pistonnya sekali lah.
Sewa kereta petrol kan tidak ada. Oke, yang perbahasan pertama yang kita tukar adalah piston head saja, connecting rod kita pakai balik. Oke, perbahasan yang kedua, kita ganti juga adalah dia punya conrod bearing. Ini dia punya conrod bearing, sorry, ini conrod bearing. Conrod bearing kita tengok ada main bearing pun calar. Coba kameramen sini. Ini yang besar ini sebut main bearing. Ini calar ya. Calar. Jadi saya ambil laser saya lah kan. Apa gunanya laser dibeli nih kalau tidak diguna nih? Saya cari dulu laser saya. Sekejap. Ini laser nih sangat berharga. Terima kasih pada yang komen di bawah. Dia suruh saya beli laser nih. Oke, yang perbahasan kedua tadi sudah kita bahas. Yang ini kita ganti head dia. Dia boleh tengok lebih lanjut di di part yang lain. Ini kita sudah ganti ya. Ini kita sudah ganti dia punya head piston. Oke, yang kedua kita sudah ganti juga dia punya conrod bearing. Conrod bearing. Yang ini conrod bearing yang kecil nih. Nampak boleh tengok kameramen calar Ini habis nih. Calar nih. Ini kalau tengok dari sini kalau cahayanya nih memantul, nampak? Oke, conrod bearing kita ganti. Main bearing pun kita ganti. Cuma kelebihannya Hyundai Getz main bearing dengan truss washer dia kawin kalau kita lain dia asin, truss washer, conrod main bearing. Ini main bearing dia calar lah. Calar ya, boleh tengok kameramen boleh nampak dia punya kadang-kadang dalam kamera tidak nampak sebab dia tidak memantul. Nampakkah? Nampak nih, ini calar nih. Oke. Kita sudah ganti, ini kita sudah bahas di part lama, kita tidak boleh lambat betul di sini. Oke, yang kedua sudah kita bahas conrod bearing, main bearing. Yang ketiga kita ganti ring piston. Ini ring pistonnya kita sudah ganti. Ini ring piston yang standard lah. Kita pakai yang original dia balik dengan 0.5 samalah. Yang ketiga, yang keempat kita tengok termostatnya kita ganti. Ya, semua kita ganti berkarat sudah. Itu nampak dia berkangkang sudah, patutnya sejuk dia kena rapat nih, tidak boleh ada gap. Tuh. Oke, itu yang keempat. Yang kelima, ini confirm lah head gasket. Ini kereta pernah overhaul lah. Pernah overhaul, ini dia punya gasket. Head gasket yang pernah kena overhaul tapi masih lagi calar-calar pistonnya dan karat-karatnya tidak dibuang. Yang kelima. Yang keenam, bab kabel gasket pun mati. Tidak kenyal sudah. Yang kelima lah. Yang keenam yang kita ganti juga adalah air filter hidungnya nih. Ini kita ganti juga dia punya hidung nih. Kalau hidungnya sumbat, macam orang lah. Kalau resdung dia tidak lancar lah. Dia tidak lancar udaranya, nanti mempengaruhi pickup lagi. Itu yang keberapa sudah itu? Kelima kah? Keenam. Oke, yang ketujuh camshaft sensor pun kita ganti. Tengok keadaan camshaft sensor dia pecah nih. Kameramen kasih rapat sikit, nampak kah pecah tuh? Tuh, nampak pecah. Ini camshaft sensor dia membaca minyak, dia kedudukan di sini. Nih. Ini kedudukan dia camshaft sensor di sini. Ini camshaft sensor duduk sini. So kita ganti juga pecah. Ini yang membaca minyak nih. Ini boleh jadi gila juga. Oke, yang ke-7 Yang ke-8 Yang ke-8 kita ganti juga flywheel oil seal dan juga getah-getah yang lain. Yang ke-8 kita ganti dia punya pipe, bocor juga. Yang ke-8 kita tengok pipe dia pecah. Boleh kameramen fokus di sini. Air keluar di sini. Ingatkan kami mau jimat tapi tidak boleh nih. Nampak karat tuh? Ini pecah di sini. Jadi alang-alang kita bol kita ganti pipe. Yang keberapa? Ke-7 Ke-8. Ini yang ke-8. Yang ke-9 bapsil macam biasalah. Ini biasalah kalau kita tukar kita kena gantilah. Ini bapsil. Ke-9, yang ke-10 semua hose-hose-nya kita ganti yang keras nih. Yang keras dalam tu ada karat, boleh kameramen fokus dalam. Yang ke-9 berkarat kita ganti juga hose-hose semuanya ganti. Yang ini kita ganti semua. Oke. Ini sudah kita ganti. Yang ke-10, ke-10 kah? Yang ke-10 yang kita ganti, kita tengok sini. Water pump dia kasihan, bukan lagi habis tapi botak sudah. Ini kita ada bahas di part 3 kan, nak silap saya. Ini tidak ada sudah blade-nya. Habis licin, di sini ada satu lagi blade nih hilang, entah siapa yang makan. Dia punya kedudukan dia. Ini kita ada bahas di part sebelum ini. Yang keberapa? Ke-11. Yang ke-11 yang paling penting adalah kita ganti adalah dia punya timing bell lah. Timing bellnya ini bearing kita ganti dengan timing bellnya. Timing bellnya belekuk-lekuk kameramen, kita ada juga bahas. Nih. Ya, kita ada nih tidak ada sudah tulisannya ya. Jadi kita ganti sekali. Jadi semua silsinya kita ganti. Alhamdulillah. Adakah kereta ini bagus? Ya, kita akan scan tengok sana data stream pertukaran gear oke kah tidak. Dan sekarang kereta ini tengah hidup. Saya cuci tangan dulu, boleh hold dulu sekejap. Oke, assalamualaikum Oke, kita sambung. Tadi cuci tangan kotor pegang-pegang benda tuh. Kita mau akan test drive ini kereta, tapi sebelum kita test drive, boleh kameramen tengok keadaan engine dia senyap.
Yang bunyi bubuk-bubuk itu exhaust dia punya dia punya exhaust tuh ada leaking. Itu jangan dihiraukan, cuma perhatikan di engine sini tidak ada sudah tek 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 bunyi. Engine pun senyap. Jadi sekarang kita tengok di sini scanner. Kameramen masuk. Aircon pun sejuk macam kundasang, kita tidak bikin aircon lah. Kita tengok bahagian data stream, bahagian engine ECM engine. Kita tengok. Kita tengok dia punya silinder injection. Okey. Kita back lah dulu sebelum kita tengokkan adakah dia normal. Kita back dulu. Tuh. Kita try scan dulu, exit dulu, try kita tengok scan dia. Adakah dia normal? Jadi kereta ni yang paling penting dari mechanical, jangan ada bising. Dari segi software sistem dia jangan ada fault code kalau boleh. Kalau ada fault code yang tidak kaitan dengan engine itu tidak apalah, macam ABS, kita tidak bikin ABS. Apa benda-benda yang airbag, kita tidak buat airbag. Kita buat engine saja. Jadi kita fokus pada engine. Sekiranya ada pun jangan bagian engine itu bermasalah lah. Jadi kita tengok scan, kita sudah masuk engine yaitu Hyundai Getz tu ataupun Picanto sama 1.3 2005 punya. So dia tengah scan balik sebab mana tahu orang cakap ini kita copy saja. So kita tengok scanner tu lah. Dan selepas ni kita akan test drive dan kita tengok pertukaran gear pula. Kita akan masuk di sistem dia, walaupun sepatutnya tidak perlu tengok itu semua, tapi kita alang-alang kita test drive. Kita test drive satu kali lah. Begitu. Okey, jadi apa yang paling penting adalah kita tengok sekarang ECM semua normal lah. ECM ni semua normal. ECM TCN pun normal. Kadang-kadang kita buat lain lagi jadinya. Jadi immobilizer pun ada immobilizer kan? Ada immobilizer pun normal semua. So tidak ada yang tidak normal. Jadi kita yang kedua kita tahu fault code. Tujuan scanner untuk tahu fault code. Yang kedua kita mau tahu data stream, adakah dia semua askar-askar tadi itu. Sensor-sensor yang kita tukar, kalau ada kita tukar bekerja dengan baik. Kita tengok semua, select all supaya kita boleh nampak semua tentera yang bekerja dalam. Okey. So kalau kita tengok data-datanya, okey, on. Kalau dia cut off, dia akan off dia lah. Sekarang aircon pun cantik. Current alternator pun 13.5, kategori bagus. CKP yang tadi bawah current substation on. Cylinder injection, purata dia lebih kurang semua per millisecond dari saya ni. Jadi inilah injection time dia punya minyak petrol. Engine coolant temperature, tengok kepanasan engine adalah 80.2. Kita tengok dari segi analog meter, kameraman ke sini. Analog dia menunjukkan tidak sampai lebih separuh tu. Jadi kalau kita tengok dari scan ni, sana pakai analog kita tidak tahu berapa nilai digitalnya. So kita tengok di sini dia 80, jangan lebih 100. Alhamdulillah kereta ni bagus dari segi sistem kita tengok. Okey. On aircon pun okey. Kita tengok temperature pun okey. So sekarang ni kita tengok malfunction indicator lamp tiada juga, off. Dia kata tidak ada, tidak menyala check engine. So semua dinyatakan di sini, manifold absolute, MAP sensor pun dia kirim voltage dengan bagus. So apa yang kita mau tengok sini adalah kita tengok pula bagian gearbox punya data stream. Okey, kita back. Kita tengok data stream untuk gearbox. Tadi engine ECM ni engine. Kita masuk pergi TCM walaupun dia normal, kita tengok saja, tidak salah. Untuk kita tengok ya, adakah dia bermasalah ataupun tidak. Kita tengok dia punya data stream sebab fault code tidak ada. So kita tengok pertukaran gear, walaupun bukan gearbox kita bikin ini kita alang-alang, so kita pun buat gearbox juga. Tapi ini kereta kita tidak kacau gearbox, kita cuma tukar minyak saja. Perhatikan position dia tu. Okey, torque converter slip 6 RPM semua, tengok dia jalan ke tidak. Kita tengok sini kalau kita tengok ni reverse, dia tulis reverse juga semua. So kita takut kalau kita cek, takut ada masalah wiring kita pasang tidak kemas. Kita masuk di N, dia pergi P atau N. Kita masuk di, dia pergi di position 80 gear 1. Nanti kita jalan dia jadi 2 lah. Jadi kita akan keluar sekejap. Kita akan keluar untuk sebelum kita test drive, untuk kita tengok itu engine sekali lagi. Okay, kameraman mungkin boleh boleh tengok di sini. Okay, saya crank ya. Boleh tengok engine okey ke tidak okey. Jadi saya off Okay, saya off, tengok engine, tengok belting.
Ada kawan kick? Oke, kereta dapat bekerja dengan baik. Oke, saya off lagi. Saya off. Oke, kita start. Adakah dia susah dihidupkan ataupun senang saja? Oke. Oke, kereta dapat dihidupkan dengan cantik, dengan mudah. Tidak perlu kek, tidak perlu lagi begitu. Tidak perlu mau dipam kaki. Tengok sini kameramen, boleh ke sini, pusing. Kita tengok sini. Kita tidak ada pedal kaki mau tekan macam minyak tidak naik. Kita sekarang kita off. Alright. Kita start. Kita tidak pergi apa, kita start macam biasa. Cuma on aircon lah. Cuma meternya ni pun macam keras ni. Takut meter pun masalah. Tapi setakatnya alhamdulillah okey juga. Alright. Jadi sekarang kita akan test drive. Adakah kereta ini cantik juga pergerakan dia? Adakah dia macam perawan walaupun budinya macam janda? Ya, habis dia punya bodi ni kesian, yalah maklumlah mungkin dia faktor cuaca, berkurap-kurap sudah kesian. Jadi kita akan test drive ni kereta. Kalau setakat dipakai mungkin orang cakap memanglah okey kan. Kita try test drive dulu kan. Okey, kameramen boleh masuk dalam. Ini yang kita bilang tadi ini mungkin inilah walaupun kereta ini begini tapi ya ini mungkin ownernya akan hantar pergi tukang cat lah ya. Tapi insyaallah enjin ni dengan gearbox macam masih boleh lagi lah ya, masih macam perawan lah ya. Jadi kita akan bergerak ke jalan raya untuk kita tes apakah kereta ini okey ataupun tidak okey. Jadi insyaallah kita akan bergerak dan kameramen boleh fokus pergi pergi ni sebab kita tadi start. Jadi kalau kita start dia terkeluar sudah. Kita off dia keluar nih. So kita keluar balik lah. Kita scan dia balik. Kita scan. Tengok data boleh baca ke tak. So kita sudah start tadi kan. Kita try kalau dia boleh. Okey. Okey. So kita akan perhatikan di kedudukan shift position RN ni semua. Dengan inilah P dengan N. Jadi kita akan jalan untuk tengok pertukaran gear ya. Shift position, AT, R, N tu semua ni kita tengok. Okey, engine speed boleh lah. Kita tengok. Kita try jalan dulu, mudah-mudahan okey. Kameramen boleh fokus di situ dulu, kita keluar. Adakah kereta ini walaupun RPM-nya rendah ini mungkin idling sikit tapi itu tiada jadi isu besar. Yang penting kita jalan dulu, kita test drive. Mudah-mudahan insyaallah okey lah. Buang kita cakap kita ini tidak ada silap, namanya manusia kan. Jadi mungkin ada kesilapan kah, atau ada pandai istilahnya orang bilang ada terlepas pandang kah. Jadi kita test drive dulu. Mudah-mudahan kita test drive, kalau ada kesilapan pun kita perbaiki. Bukan kita cari kesalahan ini bengkel lah. Kalau kita silap bawa balik itu kereta pergi tempat bengkel yang bermasalah. Sekarang gear berapa? Di position gear. Tengok 1. Betul? Okay, kita tengok gear gitu, adakah dia bertukar gear dengan bagus. Ya. Kita akan jalan sambil-sambil kameramen tengok-tengok depan dia. Takut orang bilang kita duduk-duduk saja tidak bergerak ni kereta. Okey, kita sekarang bergerak. InsyaAllah kereta ni pertukaran gear 2 tidak? Bertukar gear ke tidak? 2 tu. 2, tengok 2 bertukar. Maksudnya dia tukar balik 1, dia tukar balik 1. Okey, normal. So kita akan test drive kereta ini di jalan raya yang tidak banyak kenderaan sebab di luar ni terlampau banyak kereta. Jadi kita akan pasang ni kereta. Alright. Itu. Jadi kita akan pasang. Jadi kereta ni pertukaran gear 3 berapa? Kameramen cakap kalau sudah bertukar gear. Sekarang kameramen sini tengok sini. Sekarang gear berapa? Gear C2. Okey, kita akan laju sekejap lagi dia akan tukar pergi gear 3, dia 4 speed. So kita tengok. Ini masih 2 lagi, dia smooth juga. Kita tengok jalan pun dia okey. Cuma kita tidak boleh terlampau laju, kawasan ini banyak kereta. Ya, insyaallah macam okey lah. Kita tengok try dulu jalan jauh. Kita gasak dulu dia ni. Gear 3 sudah. Okey, kita stop begini dia mesti turun pergi 1 tu. 1 turun, betul. Jadi shifter bagus. Jadi gearbox pun tiada isu, okey. Sekarang kita jalan. Alright, 2. Okey, tukar 3 betul. Cantik tukar gear. Gear 4. Dia mesti last 4 tu. Ya, kita tengok.
Ya, sekarang dekat 80 saja. Kita akan ke sebelah. Nah, kita akan try ini kereta untuk 4. Turun balik 1 tuh. Kalau berhenti dia mesti turun 1. Ya. Oke. Sekarang kita kita hidupkan emergency supaya kereta di belakang tidak follow kita. Dia tak tahu yang kita ini tengah test drive kereta yang baru habis general overhaul. Bukan top general. Oke, gear berapa sekarang? 1. 2. Saya berhenti. Mesti turun 1. Itu yang sepatutnya. 1. Oke, saya sekarang akan jalan speed, tengok depan. Saya akan jalan, tengok pertukaran gear bagus ke tidak, temperature naik ke tidak, tengok. Nih, oke. Saya tidak boleh race mengejut, kereta ini baru habis operation macam orang. Jangan terlalu dipaksa, jahitan belum sembuh, ya. Jadi pastikan pertukaran gear bagus, temperature cantik. Oke, sekarang tengok kilometer, kameramen saya sini. Tengok kilometer sini. Sini. Apakah? Berapa kilometer? Temperature tengok. Oke. Alright, kita sekarang di gear berapa? 4. Oke, sekarang di gear 4. Kereta pun ringan, insyaallah. Jadi mudah-mudahan orang ini murah rezeki. Tapi memang banyaklah ditukar. Ya, dahlah susah kereta ini mau cari partnya. Tapi alhamdulillah kereta ini dapat dapat beroperasi secara baiklah setakat ini, alhamdulillah. Bukan kita cakap kita pandai, makanya itu kita tes, mana tahu ada kesilapan kah. Cuma masa aku tes ni bearingnya ada bunyi lah. Itu nanti kemudian baru kita bincang. Yang kita buat tes sekarang ni yang kita bikin saja, yang kita tes. Yang kita tidak buat nanti kita akan bincang di lain video. Oke, jadi sekarang ini kita tengok pertukaran gear pun bagus Ekon pun sejuk ya. Macam di kundasan ekonnya. RPM-nya pun tiada turun naik. Tengok RPM dia. Cantik saja kan? Betul lah. Nampak dari situ kameramen? Oke. Kita tengok dari sini okey semua. Sekarang gear berapa? 4. Nah, cantik lah. Kita akan berhenti mengejut, akan dia turun mengejut juga 1. Baru kereta tu ada pick up. Okey, sekejap kita akan break masuk simpang. Saya akan berhenti di jalan lurus tapi kena langgar. Okey. Kita tes di sini, jalan lurusnya ada pokok sejuk sikit. Okey, adakah dia turun? 1. Turun 1. Okey. Jom kita jalan. Ini cara kita tukar gear, tengok cek. Walaupun kita buat enjin bukan buat gearbox untuk kereta ni sebenarnya kita buat gearbox juga. Sebenarnya kita spesialis gearbox juga. Cuma kita mau tengok lah, alang-alang kita test drive. Tiada guna juga enjin bagus kalau gearbox tidak bagus. Sebab yang pusing tu tayar gearbox. Kalau enjin cantik pun kalau gearbox masalah kan problem juga pemanduan tu. Begitulah seterusnya, saling berkait. Jadi insyaallah saya rasa kameramen tengok suhu pun cantik berapa minit sudah dia punya ni? 22 minit. Kita kasih cukuplah 25 minit. Kita sekarang ini menuju ke bengkel Tengok jalan ke bengkel ni. Kita menuju ke bengkel. Bengkel kita tu yang 3M Auto Workshop tu. Kita akan menuju ke bengkel dan seterusnya kita akan serahkan kereta ini kepada ownernya dan insyaallah kita mendoakan supaya owner ini murah rezeki dan kereta ini dapat bertahan sehingga semaksimal yang boleh. Jadi kita menuju ke bengkel ya. So kita akan ke bengkel sekejap untuk kita parking kereta ni dan kita akan serahkan dengan owner lah dan minta owner itu test drive sendirilah. Ini kita test drive 2-3 orang, chip saya sudah tadi dan saya sendiri. Jadi saya rasa benda yang ditunggu-tunggu dan apa yang diharapkan oleh seorang pemain dan juga customer adalah kereta itu siap dengan jayanya dan kita tidak mau kereta itu berada dalam keadaan yang tidak normal. Jadi apa yang paling penting adalah kita cuba buat yang terbaik ya. Harga jangan dipersoalkan lah, pasal lain kedai lain dia punya harga. Yang kita persoalkan saja ini soal kerja saja, soal status kereta ini macam mana sampai 5 part ini merupakan part terakhir. Jadi insyaallah sekiranya video ini bagus ya, bolehlah subscribe, like ataupun share, boleh kongsi-kongsi dengan kawan-kawan. Mana tahu dengan perkongsian ini boleh membantu mereka-mereka yang inginkan video-video yang bermanfaat untuk mereka supaya mereka lebih alert tentang penjagaan kereta. Jadi apa yang paling penting untuk kereta ini ialah apabila kereta anda baru overhaul 1000 km servis dulu, jangan tunggu 5000 untuk yang pertama selepas overhaul. Selepas overhaul ni mesti 1000 km ganti dulu minyak hitam, selepas tu barulah ikut normal iaitu 5000, kalau yang semi 7000, kalau yang fully 10000. Untuk kali pertama overhaul minyak yang pertama tu kena 1000 km buang dulu.
Yang kedua, kita berpesan pada diri saya sendiri dan kepada owner dan juga pengguna-pengguna kereta lain, apabila kereta itu baru overhaul, jangan terlampau ganas bawa kereta, jangan terlampau drastik, jangan terlampau advance bawa kereta. Sebab ketika itu umpama orang baru habis kena bedah jahitan belum sembuh, jadi bawa kereta ini biar bawa 100 ataupun 80 saja sehinggalah 1000 km. Selepas tukar minyak hitam kedua boleh bawa laju, sudahlah. Itu cadangan kita supaya untuk mengekalkan prestasi enjin itu lebih baik. Sebab ring piston, control bearing, main bearing itu tidak sebati lagi di dalam. Biarkan dia running dulu itu enjin sebanyak 1000 km. InsyaAllah selepas itu bolehlah kita bawa. Kalau mau sampai lantai pun bolehlah. Tapi kalau boleh jangan bawa laju. Ingatlah, nyawa kita hanya satu saja. Oke, itu saja. Sekian perkongsian pada ini insyaAllah. Sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like, ataupun share. Oke, itu saja. Thank you. Assalamualaikum.